Tom qaib qus los ntag. Ntsia tus los qaib daj no lawm. Tus pem kuj yog los qaib liab daj thiab no. Ob niag no kuj yog ib tug lau pos los no, tab sis no daj tshaj no. Qhov lub suab zoo cas na cov phooj ywg. Niag pem no kuv niag kuj yog pauv niam txiv ntxawm los, pauv txiv ntxawm los, tab sis laus, muab rau txiv ntxawm, muab rau ib niag kwv na. Nkag loo no ntag ne, kuv nqa tuaj pem, kuv nqa los ntsib ntawm koj. Ncaws tus. Nws no nplawm tes tsob plaws nws pem nplawm tsis tau kiag, nws pem khiav. Hais niag loj los.